si awk si, cucu cucu si awk si lo timi kha Bible ai tlak ti sawsawh si loin Bible ah reference Bible cacang he na proof khawhmi bak lawng kai cu mawng si te ka ruah. Hi cucaah cun hika kan Khrihfabu pastor ka ṭuan ka hrawng kum zeizat chung hi Bible kan ngei lai ti tawn i ka ti tawnmi hna cu Bible hi i huat tik lawnglawng le ti duhmi ngeih tik lawnglawng ah hman a si tiah ka ti peng hna i Bible lo kan saupi kan rak kal i ka ti tawnmi hna Bu nih bylaw pathum kan hau. Pakhatnak cu thianhlimnak, pahnihnak cu i dawtnak, pathumnak cu pumpeknak. Mah pathum hi ngei u selaw, cu tikah cu rian kan ṭuan lai, anih a ṭuan lo cu cu si lai ti pinah hin mah pathum leng kha nan bylaw vialte hi pakhat pathum ah kan fonh dih lai ti ka zumh i pakhat le pakhat i daw hmanh a si. Pakhat le pakhat pumpak cu kan nun hi a si khawh chungin thianhlimnak ram ah hin kaa hlang cio hna usih law, i pumpe hna usih law, bylaw tampi na ngeihmi kuang chungah um peng. Tampi na ṭialmi kuang chungah um peng lai. Tik lawng ah dah bylaw na kau lai tiah cun rem lomi na ngeih te tikah na rem lomi pa ṭhawl dawinak ah bylaw na hman lai ti kha chim ka duhmi si. Atu hin bylaw zeitluk hmanh in ngei usih law kan i dawt chung paoh cu bylaw kha a cawl lo. Mah cun kei ka policy cu Bible ka hmuh ning ahcun kan innchungkhar kha khin ka tahchunh peng ko cu thawng. Kan innchungkhar kha ka tahchunh peng. Kan innchungkhar kha kan bylaw pakhat hmanh kan nei lo. Ṭialmi bylaw kan nei lo. Asinain ṭial ṭung loin kan ngeihmi cu kan i daw, pakhat le pakhat kan i ren awk si, thiang tein kan um cio awk si timi bylaw pathum ṭial ṭung lomi nih khin a kan uk bantukin Khrihfabu hi a kan uk ve awk si ko. Kan dawt cikcek mi hna mi nupa ca khan ka bylaw ka lung ah ka chuah kho lo. Cun practically kan i dawt chung paoh pumpek nun kan ngeih chung paoh thianghlim tein kan nun chung paoh hi bylaw pakhat hmanh khi bylaw tampi a hau lo ka ti duhnak ka si. Asinain na vun theihthiam lo sual lai ah cucu kan tuah awk si, cucu kum fate cucu kan tuah lai khati hna kha cu program an si, kha cu bylaw an si lo i cun piangthar na si siah cun thil sual pakhat kan tuah tikah Khrihfabu pi kha ka tuah sualmi kong ah meeting ka tuah piak ti kha a hau zong khan keimah ani khan ka thei fawn lo. Thil sual ka tuah siah cun keimah te khan Khrihfabu sinah khan khi ka langhter awk kha si ko hnga ti khin ka ruat i sinain minung cu kan i lawh cio lo caah minung khuasaknak ah bylaw kan ngeih kha ṭha ko sihmanhsehlaw tampi in kan ngeih awk a si lem lo. Khrihfabu dang vialte zong hi cauk chah chah khin an i ngeih hna. An i dawt chung paoh cu khi bylaw khi an kuang chung an chiah. An i rem ti lo tik paoh ah chuah awk an hman men si ti kha van chim ka duh mi a si.